وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, singajo kito ndak mamanjangkan mukaddimah, karano mangingat jo manimbang ari lah jam 2 lewat 3 menit. Tentunya kita tetap bersyukur kepada Allah dan bersalawat kepada Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, dunsanak ambo atau kakak ambo, Ketua DPD Kota Pakanbaru PKDP, Bapak namo ndak asing lagi bagi kito, Bapak Abu Bakar Siddiq. Ambo kalau manyabuik itu, Pak, lansuang takana Rasulullah. Abu Bakar ko Nabi minantu e. Awak inyo kan? Itu kito. Pandai bana urang siko baliau gitu. Berarti ku kalau ndak pilih aku terus. Jo namo kito manang. Ajo perjuangan samo kito caliak. Amin. Amin. Kito caliak. Selanjutnya mungkin ketua IKIK yang datang, yang ndak asing yaitu ko nan dek tatulih ko, ha, Rumbai Barat. Iyo, Barat. Iyo, iyo. Bukik Raya. Bukik Raya. Bukik Raya. Oh, Bukik Raya, nan Rumbai tu mah. Samo baju bah. Samo sado, kan? Samo baju sado, mereknyo beda aja. Oke, itu satu bukti awak solid. Selanjutnya mungkin ko ndak tasabuik katigo baleh. Cuma umumnyo seluruh petinggi-petinggi PKDP, ambo yakin di kantua ko mungkin tempat bersejarah bagi ambo. Lah sering, lah acok ambo ka Kota Pakanbaru ko. Tapi dek melalui mamak ambo atau dunsanak kito, Mak Datuak Malintang, difasilitasi sainggonyo bisa ambo batamu jo petinggi-petinggi PKDP, yang mano ambo juo asli tingga di Pariaman atau di Kota Pariaman. Kalau kalahiran ambo memang Agam, Pak. Ambo urang Koto Padang Manih, Kampuang Dalam, lahia di Agam, sumando kontan dek Bapak Kaidir. Istri ambo adiak kontan Bapak Kaidir. Urang Koto inyo anu-anu aja kan. Ambo sampai namo ungku dak, yo langsung siap gitu. Ambo hadir je. Ya. Oke. Ya. Jadi, ibaratnyo kamari rasonyo, yo. Alah ambo caliak jam, alah 13.33 minik ambo duduak siko, rasonyo ndak ubahnyo bagaikan ikan pulang ka aia awak rasonyo. Kironyo ikan, kalau pulang ka aia ko sanang hatinyo. Ko maaf, Ketua, sabananyo agenda urang ko di Sabtu ko banyak ko, Ketua. Tapi dek karano dek awak ka batamu di DPD, alhamdulillah, nyo sempatkan hadir. Walaupun kok talambek bana, alah makan bundo nan talambek dia. Kalaupun lun makan bagai, katuan se lah alah. Oke. Baik, itu sekedar PDKT bahasa namanya, Pak. Itu bahasa PDKT. Kini bahasa kito, bahasa bagaimana kito bisa, sebagaimana dipasankan di kampuang kito, adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Di ma bumi dipijak, di sinan langik kito junjuang basamo. Tu ndak bisa kito mahinda dari itu. Nah, dalam artiannya apa? قال الله تعالى في القرآن العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Kalau bahaso Minang, Pak, tagok dan pegang teguhlah aturan Allah. Jangan bercerai-berai. Di Minangkabau dijadian ayat itu, Pak, untuk menjadi, namo tu, tuah sakato. Manjadi pegangan urang Minangkabau. Asa urang Minang sakato, pasti lahia tuah. Tapi asa urang Piaman ko bacarai-barai, kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, rancak jadi ketua awak lah sanunyo kecewa. Ayo lah. Itu apo suku e ko? Panjuang. Ya. Cuma dia nak kotor. Komando kito. Ah, kalau dapek lo foto tu, dah cerita. Tapi, Mana kue ini, Lego? Dah. Jadi, apo tema ko, Ngku? Tagak, tagak dengan syarak dan adat. Kito, Pak, adaik kito itu sangat sesuai dibawa kama sajo. Tu mangko, Pak, sabanyak ko suku di Indonesia, urang Minang ko lah, urang Piaman ko lah, nan paliang bima tagak, nyo tetap iyo-iyo nyo. Tapi kalau rumahnyo dak ka sapon, dia tu lain. Kalau di kampuang nyo si bagus baguai nyo. Tapi kalau tibo di Jakarta, PKDP. Tibo di Medan, PKDP. Tibo Pekanbaru, PKDP. Tapi kalau rumah, ya, ada tu, itu. Tu pasan niniak awak dulu, kalau ka manjadi urang cadiak, manjadi urang bagak, jan di kampuang awak, di kampuang urang. Nah, ko dah tasuo kini. Tu cita-cita ketua tadi, insya Allah tercapai. Minimal target wali kota tu terakhir tu, Pak. Target dia jadi wakil awak. Masa awak urang Minang, wakil awak urang lain? Iya. Iya, iya, iya. Tu ndak masuak tu, Pak. Awak urang Piaman, tu wakil awak urang lain. Mau awak dia, Pak. Mau ketua baso-baso awak, ya. Awak kalau babaso Indonesia, awak, apa? Paniang urang kau mikir. Baso bajahat. Nah, itu yang pertama sekali, Pak. Kalau targetnyo, bagai cek ketua tadi, kalau malangkah, kalau bajalan tantu naiak di janjang. Ndak mungkin awak taruih janjang limo, Pak. Iko partamo dulu, Pak. Di untuak bisuak, Pak, ambo bukan pembicara politik. Ambo pembicara, Bapak Ibu, bagaimana kito saiyo sakato di kampuang urang. Nan dikecekan kiramaik tu, Pak, kalau dulu Ungku Saliah ndak talok ditembak, Pak. Awak urang Piaman kalau basamo ndak ka talok dek urang bawai, Pak. Iya. Galak lo. Itu mangarati lo. Labiah wakatu. Lah, jadi kita bicara dengan Quran dan Sunnah. Kita bicara bukan akal-akalan, kita bicara bukan dengan bersilat lidah, kita punya dasar. Dasarnyo kito bersatu tu, ini Qurannya. Dasar dari Rasulullah ini, al-jami'atu rahmah wal fariqatul azab. Baiyo-iyo itu rahmat, bapisah-pisah itu azab. Kalau basamo sajo, kalau baiyo, apo nan indak bisa? Cubo pikia. Manga awak ndak bisa? Di mano-mano ndak ado barek nan indak kaingat, ndak ado biso nan indak katawa, ndak ado mukasuik nan indak kasampai. Kalau awak saiyo saka, itu nan slogan Minangkabau, saiyo sakato. Ah, tu nan dikatokan tuah. Tabuek itu, tabuek gambar mah, tuah sakato. Talupo awak, ndak tahu ko. Kita kadang ajo lai tuah sakato. Apo mukasuik ajo lo? Manga baiyo, ndak baiyo. Kalau ado sakato, wah, wah. Mana cantik, tapi ndak di Dari mana? Ipik nan dak di ateh, takurok nan dak di lua. Itu nan pandai urang Minang cieknyo, Pak. Nan paliang hebat urang Piaman. Iyo, memang itu slogan Minangkabau, tapi nan mampraktekkan yang paliang banyak urang Piaman. Bahkan urang lain dak paham tu doh, Pak. Baa lo caro taipik di ateh. Baa lo caro takurok di lua. Ndak putuih di urang tu, Pak. Dah. Jadi, dalil demi dalil kito baco. Baiak dalil dari adat, baiak dalil dari ayat, baiak dalil dari hadis. Cuma apo tinggal itu, Ngku? Tinggal, maaf, Ketua, maaf, dunsanak sadonyo. Kalau ilmu sekadar teori, Pak, itu tidak ada hasilnya. Nyo yang berhasil tu samo kito cuboan. Contoh, awak sadonyo kan tahu nyo, Pak, bahwa sumbayang subuah tu pagi. Tahu jo awak nikmatnyo sasubuah ko pagi. Tapi siapo yang marasakan nikmatnyo subuah? Urang nan lai jago pagi. Jago jam 9 sasubuah samo indak. Bayang subuah jam 9. Pas 9 bayang, ado lalu jadi je. Kalau Baa mangko taraso nikmatnyo sasubuah tu ko? Karano nyo karajoan. Baa kok taraso sayo sakato tu ko? Kalau 13 sektor, Pak, satiok kecamatan mukasuik itu, Pak. Ya. Jadi, kecamatan di Kota Pekanbaru ko 15. 15. Alah 13, Pak. Ya. Anak duo tu kalau ndak masuak, ado padiah lah. Ah, dalam proses, dalam proses. Ah, iya. Inyo minta masuak sajo. Ah, kini lah 13 sektor, berarti awak ko alah mendekati 100% ko, Bapak. Berarti awak lah ado 80, 90% lah. Nah, jadi kekuatan ko, sasuai jo kecek ketua tadi, jan kutiko ka baralek gadang jo awak mampia. Caliakan muko awak nan sabana itu, tibo nampak muko, pulang tapak pungguang, yo baraja, eh. Tu yo banyak tu ketua nan sabuik ketua tadi. Alah ka pemilu ajo sato, agak dipelai aja. Lagi awak baju ago 3.000 batu ijo. Baju kawih lapeh. Aja sakik aja. Astagfirullahalazim. Bapak Ibu para pemuka-pemuka adat yang kami hormati, niniak mamak, anjo gadang lebak tinggi. Lah, ulang baliak. Jadi kini ko, kalau rumus, kalau teori, kalau caro, lah masak dek awak. Cuma kito mamak, kito mulai malangkah, tu cuboan. Kok pandai awak marayuang urang, cubo gayuang. Awak baraja marayuang urang tu mancubo-cuboan kapandaian. Misalnyo kini ko ketua digayuang. Ah, tu caliak dang sado lah, babantuak kini. Malah tiduanyo, Pak. Ah, yo tu. Berarti lai ilmu awak tu mangkui. Ayo mukui. Apo namo tu? Mangkui. Mangkui. Ayo, ayo, Pak. Ampuh. Ampuh. Istilahnyo berhasil. Ah, jadi awak teori lah hebat kini ko, Pak. Awak urang Minang, awak urang Piaman khususnyo, kalau mau sabuik ko, kok bangih, tapi ndak bangih lah ko. Memang bukti nyata. Di Minangkabau tu kan bateh yo sikilang aia bangih, ombak balabuah, buayo tiada aguah, apa itu? Bateh sagadang tu yo. Kalau nan takok awak di urang Piaman, ah. Kalau nan paliang hebat, eh, Pak, memang yo urang Piaman lah suruah, Pak. Ndak cayo, Pak, tu buktikan. Cubo batanyo ka urang Cino, urang Cino lah, kalau ka awak, eh, tanyo ka urang Minang, tanyo. Cubo tanyo ka urang Cino. Urang Cino di mano-mano berbisnis tetap juara satu. Tapi cubo tanyo deh, baa mangko apak ndak talok manggaleh di Piaman? Takut desek. Awak urang Piaman ndak Minang biak ndak kasar. Baa JM mangalah urang Piaman? Urang Piaman nyo, Pak. Nyo Minang ko banyak laweh, Pak. Kato baliau, manggaleh awak urang Pariaman ko, kalau awak manggaleh, anyo dibukak galeh di terai den. Oh, kadai Cino ko, Pak. Awak Piaman manggaleh di suduik tu. Kaki limo nan, nan ado di toko Cino tu, ado di lua. Barang sama. Cino lah bali, jadi ado dek awak. Di toko tu maha. Di kadai awak ndak sama, awak kaki limo ndak ngontrak, awak manggaleh ndak dalam kadai tu, di teras awak manggaleh. Ah, tu rasio ndak ado ge balarang ge nyo manggaleh ka Piaman. Cuma ndak talok daya saing utak urang Piaman tu ndak talok deh. Yo bana. Beda tu. Apo boleh? Gratis. Iya. Alah, bayar lo kaki limo. Lah, jadi kini cucubuan kecek tanggai awak tu. Kalau ka cadiak, cubuan cadiak awak di kampuang urang. Kalau ka bagak, jadi kukuang dapua awak bagak. Ko dunsanak ai dilawan eh, bini eh dicakik eh. Apa cakik? Wah, ini baru nikah, apa cakik apa ya? Apa jadi eh? Ah, jadi ditiru lah tu. Kalau urang Piaman ndak model tu. Ndak ado siko tu doh. Iyo, ndak. Kalau urang Piaman ndak model tu. Kau mau ibu tu kan urang yo. Awak urang Piaman, kalau lah sejahtera istri awak, lah cukuik anak-anak awak sakolah, awak babini lah ciek lai. Ancik duo sudah lai. Alun leh. Tapi bahai, oh, manus. Tapi, oh, di luar lah. Siap, siap. Nah, ini kajian, ya, ini kajian. Jangan salah paham. Nah, silahkan, dengan catatan urang Pariaman ndak ado niaik mangecewakan istri jo anak-anak itu. Cuma inyo ingin lebih berbahagia, istri ndak buliah managak. Iko lah kelemahan urang Piaman ciek, Pak. Kalau babini laki, babini lah awak di alam randau. Salah, salah. Baik, ibu, bundo kanduang ni talok tu. Lah pulang lah dulu. Astagfirullah. Ulang-ulang ya. Jadi, hikmah pertemuan kita hari ini lah memperkuat raso solid. Kok ndak awak kan lah kuat je, Pak. Kok terbukti kok, Pak, masa jam 8 tadi lagi kata ketua. Bisa awak hadir. Iko tahu, patang lo nya, ambo ka Pakanbaru je. Siap ko je. Batamu tadi dulu dengan dunsanak Koto Se, Kota Pakanbaru di rumah Haji Marjoni. Tahu artinya kan? Ya. Nah, sudah tu kini di PKDP urang Pariaman. Ya, ya. Beko insya Allah di Masjid Assalam malam. Malam tadi dengan PKDP Bangkinang. Patang zuhur sudah Jumat dengan urang Minang di Batusangka. Berarti dalam jangka cukuik 24 jam, ambo lah bacaramah limo kali sajam barang. Alah sahari yang mangecek kau gitu. Ah, beko malam lambek-lambek je, Wak. Ya. Oh, acara beko malam tu komplek urang Piaman tu. Perumahan urang Piaman tu. Alhamdulillah, insya Allah kita hadir beko. Nah, jadi kita kembali ke TIK. Tujuan instruksi khusus apa tu? Memperkuat solid kita, baa caro kita untuk ke depan, Mamak. Sepuh-sepuh kito masih ado baciek, duo, tigo, nan tuo-tuo. Sesepuh kito. Tolong dangan kecek nan tuo. Sabab nan tuo ko nyo lah dulu makan pado awak. Nyo tantu dinyo urang tuo ko ado kalabiahan ciek, alun bakilek. Lah kalam. Bunang sangkok 30. Alun diliek, alah dimakan, lah tibo rasonyo di batang. Tu kalabiahan nan tuo. Jadi, ah, lah tuo didik mah. Ang cilako. Kalau dulu ni kecil, eh. Mentang-mentang lah tuo, awak bae we dianggap remeh, tidak. Nan tuo tu nyo berpengalaman. Nan tuo tu nyo lah baliak di situ. Nan tuo tu nyo lah tantu dinyo. Awak harus menghormati dan mendengarkan arahan beliau. Kenapa? Nyo lah jaleh ado pengalaman tentang itu. Nah, ambo pai ka Sungai Lilin, Palembang, pai ka Jakarta, pai ka Bekasi, pai ambo ka Bali, Pak. Urang Minang juo, Pak. Tu mangko ambo payah, Pak, mancari YouTube nan Muhammad Arif ko nan bahasa Malaysia ceramah mah. Ndak. Bukan ambo ndak pandai bahasa Malaysia. Ah, bahasa Malaysia tu murah, bahasa Minang. Jauah labiah gampang bahasa Malaysia kalau bahasa Minang, Pak. Kalau bahasa Minang, kalau ndak Minang, ndak mangarti, Pak. Pernah dulu mah urang Balando lahia di Piaman, Pak Jal. Lahia di Minangkabau, inan lahia. Ah, diuji. Ah, nyo Balando, pado manyaketek kali tigo SD. Mau juo, mai Pak ai. Aden ko dah walaupun Balando, tapi lahia di Minangkabau. Apo je baso Minang ko tantu dek. Yo bana tu, Pak, yo. Di Minangkabau ko tahu, Pak. Diuji mangko dipuji. Dicubo mangko picayo. Diuji dulu, Pak. Kok yo santiang manjago uji. Baru tibo dipuji ko betul. Kalau iyo, awak ka picayo, dicubo dulu, baru awak picayo. Tu urang Minang tu, Pak. Buliah, ah, yang anak kamu ciam kirim baso Minang ko, tantu dia sudah lah. Aja panjang iyo Minang, cek, yang kirim aja tu salemo, eh. Asa dia main salemo ko sabaleh tu naiak ateh kan. Zaman-zaman mamak-mamak ko pakai ko sabaleh. Tisu-tisu ko mah. Iyo, tu iko, Pak. Urang lo batanduak. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, diujilah dek anak ketek ko kali 3 SD ko. Bulando nan lah tuo tadi Minangkabau tadi. Lahia di Minang ko. Ha, kecek paja tu. Kok iyo, Pak, diuji dulu, Pak, mangko kami puji. Dicubo dulu, Pak, mangko kami picayo. Oke, silakan. Ujilah. Kecek paja tu sambia maelo ko sabaleh. Takaha, takahe, cumana, cumane, ado apo tu? Paniang paja. Takaha, takahe, mano bahaso Minang tu. Cumana, cumane, tu bahaso India tu. Kan, kau kan? Takaha, takahe tu, takaha, takahe, takah buyan misalnyo. Cumana, cumane, cumana iye. Bantuak a, bantuak e. Kalau bantuak a, bantuak e itu tantu deh. Yo, takaha, takahe, cumana, cumane. Ah, tu yo lah, tu den tu yo. Tuh, jadi bahaso Minang ko lebih elegan. Lebih dalam rahasionyo, Pak. Bahaso Minang ko, Pak, salah tapi batua. Bahaso Minang ko banyak nan salah. Tanak nasi salah tu. Bukak lapau salah tu. Karano lapau dibukak, baru leleh, kan? Tapi urang nan indak bersayap, urang utak e nan indak pakai intelijen, ndak ngarati tu gitu ah. Bukak lapau ah tu. Kok ndak mananak nasi, nasi tanak jadi bubur. Tapi antaro nan bicaro dengan nan mandanga tu paham, tahu e, mambukak lapau tu mukasuik bakadai, mulai bakadai. Si anu lah mambukak lapau kini di Simpang Panam. Ah, ndak mambukak urang dah. Kasian deh. Ah, mambukak kadai, ah, mananak nasi, banyak masalah bahaso. Tapi di urang lua salah, ndak paham. Yo, silakan. Aduh, bawa setel dia. Nah, kan ado tu. Kursi patang ado tu. Eh, kau dah dulu ni kursi, ado tu. Kau dah dulu. Kau dah dulu. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, PKDP se-Kota Riau. Alhamdulillah, Pakanbaru, alhamdulillah, kini ko lah hadir, lah batambah juo, cek ko hadir. Nah, kini kito liek apak-apak, kito liek dunsanak sadonyo, ini Piaman. Kini Piaman di Pakanbaru, PKDP di Pakanbaru. Ambo caliak, maaf yo, kalau sekedar untuak pribadi awak, lah lebih awak daripado sederhana. Rumah awak, kadai awak, oto awak, alhamdulillah lah. Cuma sabagaimano kecek ketua tadi, untuak mambangun sosial, untuak mambangun ke depan, untuak baa kito bisa didanga di urang, ayo, kateh samo mandaki kito di sana, ka bawah samo manurun kito, maiyokan kito di nan bana, maindakan kito di nan salah. Insya Allah, bulek, Pak. Kalau bulek bisa digolongan, kalau picak bisa dilayangan, mukasuik insya Allah akan sampai, di ama akan pacah, awak akan salamaik di dunia ko, akan salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salasai, ciek. Nan kaduo deh. Duo, Mama. Tadi. Ka istirahat, Pak. Alah, siap beristirahat, Pak Jo. Oke, ketua. Sampai istirahat lah, booking. Apa kata aja lah ka rumah lah. Kebetulan kamar kosong lah. Yang malam ini. Ayam manggang dak main tu doh. Lasdok tu dak main tu doh. Alah, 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 doh. Karena pangeran nan, eh. Pangeran awak gratis. Kalau pangeran gratis, awak. Iya, iya. Basko gratis, awak. Iya, iya. Iya. Awak punyo. Iya. Yang foto, mana? Iya. Foto, ya. Lah, nan kaduo di sana, kalau untuk dunia, insya Allah, alhamdulillah, alah diberi dek Allah kito lebih dari cukup. Cuma kini, maaf, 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 mamak nan tuo, walaupun nan mudo di sana ambo. Kalau ambo caliak-caliak, ndak ado nan ka lamo ge bantuak e. Iyo, mamak lah pensiun kan? Ah, ndak pakai gitu. Kalau pakai tu ndak pensiun tu. Ah, mengabdi ka penduduk sanak, batua langkah. Ah, iyo, mengabdi ka sanak. Iyo. Tapi yo maaf, maaf. Jadi ketua, jadi pengurus di PKDP ndak ado bagaji. Bara gaji ketua PKDP semua? Oh, upek, upek. Ah, tu gaji. Mako, tolong siapkan seribu satu kesabaran. Sabab sabanyak ko urang Minang, urang Piaman, tarikannyo beda-beda. Ya, ya. Mancaliak mode kapalo, eh. Kalau kunciang kapalo, eh, kunciang lah kan. Ah, kalau iko mode buek kapalo, eh, ah, kalau mode buek apo, sipatu yuta, eh. Sipatu, baju, ko baru lagi. Alah, kadek dia lo, cik, eh. Inyo taraso dia itu, ah. Kalau basadakah tu tambah banyak pitih. Iya. Itu rumus. Iya. Rumus. Kalau awak ingin jadi orang kayo, jadilah orang pemurah. Iya. Kalau ingin jadi orang miskin, jadilah orang pelit dan kikir. Orang pasang pilik, pasti miskin. Iya. Pertama sekali miskin perasaannyo, kurang tahu rasonyo. Kurang tahu. Sapayah ko bacaramah lah, gaguak suaro. Ndak ado babaso sabuku yo. Minangkabau. Caro, eh. Iyo. Nan heran awak ketua, akan masuak sarugo lo rencana. Masuak sarugo namo, eh, masuak. Ko, ada di siang, ko. Aduh. Oke, kini kita lanjutkan. Yaitunyo program kito jangka panjang lah. Kalau dunia ko jangka pendek ko, Pak. Mambangun dunia ni jangka pendek, habis. Semewah-mewahnya, sagagah-gagahnyo umak, secantik-cantiknya istri, pasti berakhir. Tidak ada yang tidak berakhir. Yang namanya dunia pasti berakhir, Tongko. Betul. Kini nak kito kaji lai, jangka panjang. Bilo, Tongko, awak nanti ado waktunyo ndak ka mati salamo itu. Bilo tu, Tongko? Wa bil akhirati hum yuqinun. Dengan hari akhirat kito yakin. Jadi, ado nan ka kito pikia di dunsanak, baiak dunsanak nan tuo, baiak nan mudo, untuak iduik di akhirat. Cubo kito testimoni. Di dunia 80 tahun, 70 tahun awak iduiknyo, Pak. Kancuang kaneh mancari makan. Kau mah dari Piaman, tibo siko mancari makan, mancari iduik. Kan iyo nak itu. Mancari tumbuahan nan basaok, kecek urang tuo, Pak. Aman, uni anak ambo tu lah, mancari untuak parasenyo ka Pakanbaru, mancari nasi nan sasuok pagi suok patang. Iya, iya. Ambo jo iyo mato induak mandoa. Tarang awak ka manggaleh adi juo ai jawi dulu. Jawi tu saparonyo pulo baru dipaduo dulu jawi urang. Iya. Ah, supayo anak ai lai mambukak surang, bakaki limo, di muko toko Cino. Ah, bialah. Ah, dijua, ditelepon jawi ko. Ditelepon ai jawi ko. Jo. Ah, tu. Jawi kalah baranak ko. Lah doh hak ambo sabalah. Jawi ko ngene tu, alah ditimbun e dek urang punyo jawi tu. Karano guno e untuak modal anak e. Iko jangka panjang kaji, Pak. Kini lah kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, lah dapek dek awak sado alah e. Iko untuak di dunia saja. Baa nek iko, nek e, nan dapek dek awak di dunia tu, dibawo nek e ka akhirat sabagian. Jan tingga je sado alah, batapuak bini wak jo. Ya, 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 ya. Cukuik 40 ari awak mati, gencu dipataba. bae ka talingo tu. Mau bagai selfie. Aduh, tu yo sakik tu, Pak. Sakik. Caliaklah apak-apak, awak urang Minang ko lah aturan adaik awak. Mambuek umah awak, nyokolah anak awak, bausaho awak. Kok mati, sia punyo sado, eh? Nyo punyo sado lah. Awak je cibinyo itu. Dodo nampak namo tadanga urang Minang ko mati, dah tu babagi jo mintuo, eh, rato dodo. Aduh, salah dah. Kok bacarai, kok bacarai baju dakek badan ekuik, eh. Dalam lamari lagi lah, kan, pulai baru, eh. Yo sakik, Pak. Yo sakik. Ah, kini ambo arahkan lai untuak jangka panjang, untuak iduik di akhirat. Kito lah ka pulang ko malai. Ndak ado ge, kalau nan ka lamo ge, mudo ge. Ndak ado. Ambo umua 45, kalau 45 lo, kalau dulu lo takalapuah. Iyo, Mak. Karena umua 25, 30, 40, baganak sudah mati. Ambo lah tujuah anak, ndak ado mati lah. Kan antak oto stek, oto malantak. Dia lantak oto je, mati. Oto malantak je, mati jo, deh. Jadi, ado sanak awak dapek musibah, eh. Alhamdulillah, ni lah mati. Untuk semua saudara sehat, ya. Amin, ya Rabbal. Amin. Lah, setelah itu, untuk jangka panjang ini maksudnya apa, Tuanku? Mukasuiknyo, tolong sisihkan bagian nan di dunia ko, sisihkan tu akhirat. Kendali e maoh iyo babantu bundo kanduang. Bisiakan ka laki wak tu. Da. Alah 2 bulan Da, alah Uda telepon amak Uda. Jan tok awak je sado e, marato e. Induak e. Kalau lah bahagia induak e suami awak tu, tarimo je lah kebahagiaan dia. Tapi kalau induak e kecewa, awak lalu spring bed yang empuk, makan yang lama, sagalo macam hotel, lapak gagah, oto mewah, super AC, induak awak sambal lado di pinggir rumah. Oh, babahayo, Pak. Kecewa ndak baa-baa je, ndak lamo saudara, Pak. Disita je kalau oto Ferrari tu. Karudi manonggak 4 bulan. Ilang DP 4 juta. Ferrari 1 miliar ciek, Pak. DP 4 juta. Awak ka mambali patang ko ciek rencana. Anak di mambali do sabab awak mambangun pondok pesantren. Ah, bialah pado pakai Ferrari, bialah pondok pesantren babuek. Bilo sudah pesantren tu, ilo, ai, ko nak kali kabar tu. Baa dek awak, kiro-kiro kecek ambo tadi, kalau awak maningga, kan iyo tingga sado arato awak, ndak? Ah, ambo tunjuakan caro e mah. Tolong bao ka akhirat sabagian. Kok ado kontrakan awak limo pintu, wakafkanlah sapintu ka anak yatim, ka pesantren. Itu akan selalu mangalir, Pak. Nan ampek pintu dah dibagi lah dek bini awak. Tapi nan sapintu sapeta, ah, satiok bulan kini ko kalau Pekanbaru ko ado 800 sabulan, bara sabulan bini jo? Sajuta, Pak? Ah, sajuta awak bangun ka pesantren. Buek agian rekening pesantren tu. Ah, tiok bulan online langsuang masuak, tiok tanggal 8 masuak pesantren. Tanpa awak sadari, Pak, nantinyo manunggu awak sadakah awak tu di akhirat. Ah, bantuaknyo. Kok balambin masuak narako, sado itu apo lah. Lagi cewek lagi, makasih aja jadi hukum. Tuhan tu yang berfirman, doa susah lah narako. Ambo jawab, leh. Iyo, madah je. Alah, ambo suruah basadakah, dak ado ambo salah. Ah, kalau makan cangok sado e. Astagfirullahalazim. Nah, iko, Pak, walaupun kito bagalak, tapi ko itu gaya bahasa manyampaiannyo, Pak. Itu benar nan ambo sampaikan. Tolong sisihkan, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Sebagian razakimu hendaklah nafkahkan. Iko, Pak, basadakah ko ambo agiah ka apak anu e. Oh, rasio e. Basadakah ko, Pak, samo jo mamasuakan pitih awak ka dalam tabungan awak bana e, Pak. Bahkan kalau manabuang awak kini ko, Pak, ka dalam tabungan kotak tu, ndak ado batambah doh, Pak. Kalau KBRI, KBRI, Pak, tambah e 0,3 per 100 persen je, Pak. Sabulan tu ADM je labiah, Pak. Ndak ado tu. Tapi kalau awak basadakah, awak bawakaf, awak bainfak, itu nanti akan dibaleh 10 kali lipek. Janji Allah tu baleh paling tarandah tu, Pak. Kalau sabananyo 700 kali lipek, Pak, samo jo mananam satu bijo. Bijo tu tumbuah tujuah umpun, satiok umpun ado buahnyo 100, kato Allah Taala. Bara hasilnyo tu, Pak? Ciek bijo tumbuah tujuah tangkai. Tiok tangkai baisi 100. Berapakah semuanya? Sia pandai tu? Urang Bagarete pandai batua tu. Sate awak tujuah cucuak. Tiok cucuak tu dagiangnyo 100. Bara dagiangnyo 100. Ah, tu lah baleh nan sabana e. Bukan sate tadi tu. Iyo, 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 bukan sate ko, tukang cucuak. Bisuak kalau ka pamilu, dakek-dakek lah. Alhamdulillah. Lah, jadi itu untuk jangka panjang, Pak. Kalau untuk jangka pendek, ndak penting bana ambo sampai awak lah paham. Tapi kalau untuk jangka panjang ko ambo baingek-ingek, kalau diundang urang ambo tetap ambo sampaikan. Ndak baitu Koto Piliang, Budi Caniago, Cukup Tinggi, sagalo macam suku. Nah, jadi kito anak Piaman, urang Minang. Bangga kito dengan Piaman kito. Baa caro kito bangun silaturahmi awak, dan baa caro kito bangun kehidupan awak untuk yang abadi nanti. Ambo sampaikan dunsanak, sabananyo ambo kamari yo, Bapak Ibu yo, diundang untuk dakwah. Iko bukan basambia, Pak. Sabulan-bulan balakang lah ambo kabakan ka Mak Datuak bahwa ambo ka Pakanbaru. Insya Allah, Tuanku, dengan beliau mah bisa ambo batemu dengan urang Koto se. Walaupun ndak sado tadi, se Pakanbaru, se Riau, lah ado tadi wakil-wakil basobok ambo. Jo urang Pakan Epek, lah sa Pakanbaru lo basobok kini, Pak. Mudah-mudahan nanti 13 sektor ko, Pak, bisa kito hadirkan 13, Pak. Jadi, tigo malam ko lah ado ciek sektor hadir, Pak. Tahun bisuak ko misalnyo diundang dek Rumbai misalnyo. Tahun bisuak ko misalnyo diundang, ambo akan hadir, Pak. Jangan ragu, Pak. Ambo lah acok difitnah, Pak. Kalau Muhammad Arif diundang, maha aja. Belum pernah ambo pakai hitung-hitungan, Pak. Urang tetap batanyo, Pak, dek nyo maharago ambo. Dek nyo maharago ambo, ditanyo bara bajet dek ambo. Kalau ambo tasabuik, Pak, ndak ka tabayia nyo, Pak. 10 juta itu murah, Pak. 100 juta itu lebih murah, Pak. Sabab nan disampaikan itu salamaik di dunia sampai akhirat. Salamaik ka Jakarta aja kini, Pak, 1.400.000, Pak. Semua Jakarta. Sajamnyo, oh, salamaik salamo-lamo nan disampaikan. Itu mangko ndak buliah ditawar. Cuma, kalau babaliak tu, Ngku, mokasih Ngku, ndak baa-baa, kalau ndak sagan awak. Nah, terakhir, Bapak Ibu, ambo iko dari hati ke hati kito lai. Ambo 2022 memang ko agak baibo ati. Ambo diagiah rasaki dek Tuhan, mambangun pondok pesantren memang di kampuang urang. Tapi sungguah pun kampuang urang, kampuang awak juo, yaitunyo di Pasaman Barat Kinali. Ambo anggarkan, Bapak Ibu, masjid kini ko lah talantai lantai pertama, dan ambo akan mambuek beko, yaitunyo dah berjalan kini, 30 lokal putra, 30 lokal putri dengan tiga tingkat. Kini lah berjalan lima lokal tingkat pertama, insya Allah akan ambo lanjutkan. Ambo ndak mintak barekan awak doh, ambo ndak mintak pitih awak doh, tolong ambo dengan doa. Lai ambo mandoaan. Kami ndak mandoaan doh, Tuanku. Ambo sadang barasaki, ambo tolong salokal, Tuanku. Kami tarimo. Ndak, Tuanku, ambo dialah semen 100 karung, Tuanku, jadi. Ambo basi 10 aja, 50 batang, Tuanku, ambo tarimo. Cuma ambo ndak mambarekan awak doh. Tapi kalau ndak ado sorang alah nyo bantu doh, parah. Lah, ndak kini doh. Kalau kini ka bara awak mambaok pitih. Nah, beko ambo akan titipkan babarapo proposal. Ambo akan namo tanyo namo lengkap. Ambo bapasan ka Mak Datuak, mamak ambo, nan patuik jo mungkin Mak Datuak. Kalau bansaik, inyo ka tolong Mak Datuak. Ndak awak ditolong, yo. Tapi kalau model ketua, oh, yo proposal itu. Abu Bakar Siddiq, S.H., M.H., Ketua DPD PKDP Kota Pekanbaru. Langsung ka tulis itu lokal Abu Bakar Siddiq. Tunggu apa merek itu kok? Gigi ya? Alah, lupo tu. Gigi ya? Bintiang. Gigi ya? Gigiah. Kalau toko Gigiah. Sate yang merek dia. Eh, bukan sate dari mana, dari mana? Untuang ai tigo kali lipek. Dagiang sakilo 130 nyo joder. Ah, dibagi tu manjadi bahaluih-haluih. Ah, tajual 500. Modal 130, tajual 500. Kalau sipatu modal 200, tajual 230. Lah, nanti mungkin anda semua, dunsanak ambo, nan patuik jo mungkin, ambo akan manyuruah ka ketua, tolong nilai ketua, yaitunyo nan ma nan patuik. Nanti ambo minta namonyo, ambo kirim proposal. Baa dunsanak, list siap awak manarimo proposal kami tu. Pesantrennyo, mereknyo dari Pariaman, Bapak. Merek pesantren kito adalah Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al Ma'arif. Syekh Burhanuddin tu kental dengan Pariaman, kakak. Kalau Syekh Burhanuddin, Pariaman urang kato kan. Di Nurul Yakin, tapi kamanakan ajo sekolah sado alah ajo, lah batigo kali ampek kini ko di Nurul Yakin, dan ampek lai ambo akan mentargetkan seluruh anak ambo tamaik kali tujuah pondok pesantren sadonyo. Kok ka jadi polisi, jadi tentara, jadi dokter, jadi guru, silakan lai. Tapi tamaik pesantren dulu 7 tahun. Amin. Ah, tu lah bajalan kini ampek urang, tingga ampek tigo urang di pesantren. Bisuak masuak ciek lai ampek, Bapak Ibu. Nah, jadi itu selanjutnyo, mohon maaf Bapak, ambo agak lancang, karano ambo taraso lah dakek. Ko ado mamak umah kontan ambo, ko kakak ambo Abu Bakar sebagai ketua, iko mamak di kampuang. Sabananyo umua beda 3 tahun jo, tapi nyo di mamak tapaso lo mamak awak. Iyo, Pak, Abah kan ado dari balo pun dia, urang tuo-tuo, padahal mamak di kampuang. Atau mamak tu. Indak, indak, yo, tuanku, datuak-datuak di bae. Iyo, kan itu lah, biar kami tuanku. Nah, baru mangecek tu, cadiak lo, koyo, dan tuanku tu cadiak. Ini Melayu, tuanku cadiak. Buat jadi ungku, cadiak. Lah, kita simpulkan kaji, Bapak. Yang pertama sekali, wa'tasimu bihablillah. Tagok-tagoklah dengan Allah. Sasapik-sapik balai dunsanak, anak rajo di laluan. Sabasek-basek awak, sasakik-sakik awak, sapayah-payah awak, nan hubuangan jo Tuhan jan sampai putuih dunsanak. Babahayo beko ujuang, eh. Razaki ndak berkah itu, ah. Pitih banyak tapi lalok mato ndak amuah. Ndak dek gulo itu doh, hati susah. Pitih sambuah, bini juo urang dapek dek. Tapi mato ndak amuah lalok. Apo besok ka dokter dek, dokter pel kuniang sakarang tu, dia ado pam namo dek duo. Lalok dek sari. Suak jago lo dia. Ah, masalah itu dah. Oto rancak, pitih banyak, rumah batingkat, istri juga cantik, tapi awak susah taruih. Maaf, ikolah nan dikatokan razaki nan indak berkah. Tapi ado kawan apak manggaleh lauak kan ajo je, Pak. Bakalapa jo darah pulang, eh, Pak. Tapi bakaruah lo, eh, Pak. Lamak makan, eh, Pak. Sanang ati istrinyo, pai, Pak. Dicium, eh, tangan, eh, dari bini, eh, ka pai. Kau indak ka pai, bini awak panjang muncuang, eh. Apo baju lah dalam apo, ado pakai parfum lo, ha, ka malu video. Oke, jadi itulah pertama, pesan intinya adalah tagok-tagok dengan syariat Islam, kuek-kuek dengan agama Islam. Sasapik-sapik balai, syariat agamo Islam kito, kito laksanakan juo. Nan kaduo, kaji awak tadi, baiyo-iyo, babukan-bukan dalam sagalo bidang. Tuah Minangkabau tu sakato, Pak, lah dibuekan lembaga, eh, ya dibuekan, oh, anu, sakalian apo tu, apo namo kini lambang yo, Pak? Lambang tuah sakato tu babuekan di Minangkabau. Ah, kalau awak di ma-ma lai sakato, asa kiramaik jo, Pak. Kiramaik kini, kiramaik sakato, kecek guru kami. Kalau dulu kita kiramaik urang surang-surang, inyiak kusanyo ndak talalu tembak, Pak. Inyiak kiambang ndak talalu tembak, Pak. Tapi kini ndak ado ungku tembak tu, Ungku. Cuma ungku di kiramaik tu lo kini baco le. Masyarakat umum punyo oto, kami dari Kiano Zakir jo punyo oto. Masyarakat umum punyo rumah, rumah batingkat, kami bisa lo buek rumah batingkat. Masyarakat umum punyo mewah, kami bisa lo mewah. Itulah supayo awak saiyo sakato. Jadi isinyo, jadilah urang yang saiyo sakato di Pakanbaru ko. Mudah-mudahan nanti kito bisa bertemu lagi. Amin ya rabbal. Amin. Dan yang terakhir, nan isi ati ambo tadi jan awak lupokan. Ambo ndak minta bantu pitih ka awak kini doh. Cuma kalau kini ambo lah menaksir jo, Pak. Paling banyak awak sajuta sorang kalau kini. Ndak ambo ndak minta kini doh, Pak. Ambo minta jo Ado proposal, selengkap rekeningnyo, boleh transfer ka protokol bangunan, boleh transfer ka ambo, boleh transfer ka pondok pesantren. Tapi jangkanyo panjang, kumpualah pitih awak tu dulu. Awak kami mungkin batigo ko. Kami ateh namo PKDP sektor ko, salokal ko, satu sektor mambuek salokal nanti. Insya Allah, ini tidak mubazir, Pak. Pertemuan ini akan ambo catat sebagai pertemuan yang sangat bersejarah untuk Pekanbaru, Pak. Lah acok ambo ka Pekanbaru, Ketua, Ketua kita tahu. Lah acok ambo ka Pekanbaru. Tapi nan model ko baru sakali ko baru kito bersilaturahmi. Mudah-mudahan ini pertanda baik Jamiatur Rahmah bersamo-samo itu mendatangkan rahmat. Amin ya rabbal. Amin. Lalu dah basamo, kito bacarai, itu manjadi azab iko tu dah. Jan sampai kito bacarai. Basatu kito teguh, bercerai kito runtuah. Itulah nan bisa ambo sampaikan. Panjang stasiun di Pariaman. Panjang stasiun di Pariaman. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadang bakini, tapaso kito hantikan. Lah pasti basatu, banyak bana kaji kito nan terbengkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Kalau ka naiak dunsanak, mamak-mamak, tasingguang ka turun ketua, adiak-adiak samonyo, bapak, ambo sanak kamanakan kito. Kito minta maaf lahia batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu, limbah ka maaf urang sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.